pagi bunda-bunda dimanapun berada, selamat hari Minggu dan selamat beribadah. Nah, hari ini kami ada di rumah bersama Joy Uli Almeria. Nah, sekarang Almeria ini usianya 1 tahun 1 bulan. Nah, jadi dia sudah pertumbuhan gigi. Kita tahulah kalau anak-anak pertumbuhan gigi kadang demam, ya kan? Nah, banyak yang bertanya nih, Almeria ini kalau demam, batuk dikasih minum apa, kan gitu. Jadi kalau si Almeria ini guys, kalau lagi mungkin pertumbuhan gigi, kadang anak-anak ini kan mau demam, batuk. Jadi kalau dia batuk guys, saya kasih propolis nih, tapi propolis platinum ya, seperti ini. Nah, jadi saya hanya kasih propolis jika si Almeria ini batuk, ya, pilek. Jadi propolis ini guys, propolis platinum, banyak sekali manfaatnya. Salah satu yaitu mencegah berbagai jenis penyakit, ya. Aduh guys, si Almeria ini pokoknya banyak sekali lah. Mengurangi rasa sakit peradangan dan juga demam, membantu mengatasi masalah infeksi pada telinga, mempercepat proses pertumbuhan sel dan penyembuhan, mengatasi iritasi kulit, mengurangi masalah alergi, meningkatkan sistem imun, menyembuhkan kerusakan yang disebabkan oleh radiasi. Ya banyak sekali lah guys. Pokoknya kalau si Almeria saya kasih propolis kalau lagi batuk, ya, apalagi kemarin dia batuk parah sampai sekarang masih tinggal sedikit lagi, ya. Ini saya kasih aja 1 tetes setiap dia batuk, saya kasih 1 tetes gitu. Jadi bunda-bunda kalau bayinya lagi batuk, ya kasih propolis nih, propolis platinum seperti itu ya bunda. Oke, dadah, sampai di sini dulu, dadah dari kami Joy Uli Almeria, dadah. Jangan lupa propolis platinum, tapi harus yang asli ya, sekarang ini banyak sekali beredar, ya tau lah ya kan. Propolis platinum, dadah, dadah, dadah Almeria, dadah.